Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onorár muúntu asé kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóboror bútottu ekkán óiye dé ARSA Freedom Soldiers account zibá niki asé, ibár mazé ekkán post tuillé, diyan gura gura gorí. Toi e din yián só loiyóre fúañti onorár muúntu kessú juabi saikka loiyóre házir óiyum. Social mediar hálot loi. Toi foila sátor mazé ARSAr postor mazé lekédde, meanwhile. Toi postor foila word. Meanwhile zibá niki asé, ibár 15wa adverb asé. Motolob, 15 dhoilla maáni meanwhile ibáye buzái fare. Zen niki for now, for moment, for the present, for the time being, meantime, in the meantime. Toi endilla endilla 15 word asé, ibáttu adverb asé, meanwhile ibáttu. Motolob, e thaimor uore hoilé hoó, e hálotot hoilé hoó. Toi ARSAye hoódde e thaimor mazé, e hálotor mazé, giyói dé, guzori giyói dé thaimor mazé, hoódde kessú manúic ókkolé zani fúniyóre, hoódde video ibáre yá, ítara uggúa postor mazé video tuillé. Video ibá honnúa? 2020r video. Toi maincé ibáre attack gorédde ki hoiyóre? Kessú manúic ókkole hoiyé dé, meantime-or 15wa adverb asé kiyólla hoiyé dé, 15 dhoilla buzí faribólla. Toi 2020r mazé ARSAye uggúa video niyalail, ibáre hoto zone hoto dhoilla hoi attack goijjé. Motolob, meanwhile kiyólla diyé dé, e thaimot endilla attack gorér. Onorá zeén social mediar mazé attack goródde asó, iín ítara fúinne dé tolla meanwhile diyé dé foila word ibá. Toi 2020r mazé zibá niki hoódde, añára Bormar hókumot loiyóre, Bormar fous loiyóre zibá niki mukabela goijjílam, íbare hoódde kessú maincé endilla uddúa hoil attack goitté goitté íba hoódde Mog bagire maijjé dé, Mogore maijjé dé, hoto dhoilla hotá hoil. Kintu hoódde íba hákikotor mazé haré maijjílam né añára? Mog bagire no mari, Bormar fousore maijjí dé. Toi ar video ibáre dhoilla bodhoilla de asé torika loiyóre añáráre attack ókkol goijjíl. Hoódde íba video íba tullílam né añára hoódde guzori giyói dé hoódde 2020r mazé. Maijjílam dé añáre military re. Toi endilla onorá la buli arekkán gura mikká gorí post likké. Hoódde hákikotor mazé giyói dé hoódde 3 dinor mazé, aziya ho tarík, 7 tarík, giyói dé 3 din ibár mazé añára hoódde duwá mukabela goijjí dhoóñr dhoóñr. Toi mukabela íbar de asé video, fotó añáráttu asé, ze túnor lage túnor de asé, añára ki goijjúm dé, daháiyum dé, share goijjúm dé, motolob endilla ariya. Hoódde abar thaim ibár mazé eddúr añárár hotá céc, cúkuriya. Buzí farór né, iín de asé ahol ola maincólla icárar sáte hoiyé diya, meanwhile diyóre. Buijjó né? Toi dua goijjó mor báiyain. Endilla arekkán 2, 3, 4, 5 dinor age hoilam de hóbor, yá arekbar ana foijjé de. Kiyólla? Social mediar mazé Olu Bandor zibá niki asé, toi Olu Bandore ziín niki military Telegram channelor mazé Min Seung zibá niki asé, ítar channelor mazé kessú nuwa nuwa fotó ókkolore ziín niki social mediar mazé share no, endilla Mog mora fotó hodinore ítara de asé aní ARSA lla buli juab diyé, haré, Narinjara zibá niki Mog bagir midiya asé, íbaré, íne onoráre aziya báñgi fua gorédde. Kiyólla, ólu banoror hotá loi tuáñráttu biccác laibóu, ói fáñlla yían laibóu. Noóite aijjó zailla diya de lal diyattú hañ Arkanot mari nofaré. Fotó ínoré di, Nobi Húsone de asé, edún edún maijjé manúic yían hoiyóre de asé, statement ekkán lamba gorí lekí fotó ín diyóre, Nobi Húsonor namó asé. Lekíyóre social mediat duñrar, becá beci ARSAre galali gorér. Hoóde ARSAye hoóde bidiyóre hoóde edit gorí goríyóre haçi haçi hoóre hoóde bana de. Nobi Sinna hoóde haçi haçi edit gorí nobana. Ó mor bái, ARSAye bidiyo hoóde ínoré zodi haçiyóre banaitó buli, tuáñrar dóilla beçain de. Ót uddá no faitá. Ítara haçi no bana de, ótolla eto dóilla gal mari banai faródde, gal mari faródde. Ítara zodi bidiyóre añára hoilam action goríbolla, edit goríbolla, no goré, ítara direct zeilla bidiyo goijjé, eilla tuli diyé de tuáñrar muntu, koumor muntu. Ítara honíba duniyaré daháibolla diyé de no, tuáñraré daháibolla diyé de. Tuáñra íbaré hoto dóilla zeilla añárar decór mazé goru mucóttu dud dúa hoóde fúni dúa, sét di duwene, giya di duwene, añár goruré añí fulottú zórai háiyum né, nun di háiyum né, fulottú nun di háiyum, hoódde íba honnúa. Endilla hoóde hotá no hoó añárar Rohingya hotár mazé. Toi yó de asé endilla, ítara uggúa bidiyo, yátoba ekkán hóbor, yátoba ekkán fotó zodi niyalai dóitto gile, tuáñra begairot ókkole hoto dóilla attack ókkol goró de, hoto dóilla elzam ókkol lagó de, hoibór moto nái. Tháro de, tuáñrattu aré elómdar, aholola, politician ola ar duniyair mazé honíkka nái. Ó begairot báiyain ókkol, Rohingyar attack goródde begairot báiyain ókkol, zibáye niki RPG marer, íba uddúa digiri loiya. Tuáñra ziínoré niki attack gorór, ekkán tuáñraré dahái di diya, sirif aziya foóila bar. Zibáye RPG marer, íba digiri loiya, tinnúa digiri loiyé, Aikkafor universityttú. Begairot ól, hon hon siyasot, hon hon decór kune kune zai, rumor mazé boi boi, cúndor gorí gorí ebbe sép di diyóre siyasot gorí gorí óre de asé. Ítara Allahu Akbar hoiyé de, yián endilla óiye de. Hoóde ducmon ókkole fúnile yían mazé hoóde bum galaibó. Ítarattú foran nái néki? Zune Allahu Akbar hoór, ítara bútore elómdar nái néki? Náki úde tuáñra elómdar de? Náki tuáñra bicí buzó de? Náki tuáñra beggún Rohingya koumor buzóiya tuáñra? Nam dóri to honó nohoór. Kiyólla, onorár nam dóitto de dhor lage, etto ottór manúic tuáñra, etto ottór elómdar ókkol. Macállah, tabarakallah, zettór ottór de asé attack ókkol gorór. Tár odde ARSAr mazé honó politician goré de, honó siyasi, honó lawyer, honó kessú nái néki? Úde hátiyar dóri dóri ki Arkanor zominor mazé longi findi findi mani dol ói duñredde. Ítara no buzé néki Allahu Akbar hoói dhak maredde, ín tuáñra bekuf ókkololla ílla gorí bidiyo banaiyóre diyé de, buzó giyé na? Tuáñra bekuf ókkololla banaiyóre di ferai diya. Ítara azi Arkanor zominor mazé 2024 Disemboror 25 tarík óite aziya 7 tarík Januari 2025, 2024or 25 tarík, aziya 7 tarík, 2025or. Ei foijjonto keéngorí maramari gorédde, keéngorí mukabela gorédde, tuáñrare honó bidiyo foto ín diyé né honó? Zibá tuáñra bekufor daek ókkololla zibá bidiyo niyalai diyé, tuáñra íba deikkó de. Afsus, honó ham no táke de né tuáñrattú? Córom no lage né ki? Añcá feçenir fua lengiyar fua asé uá. Uitará attack gorér gorér, lengiyar fua lengiya, hotodin ikká goríbo, hotodin ikká goríbo lengiya. Tui uçá cúndor gorí, ere cúndor gorí duwa bát hái no faros, mazur. Toré ki e fai di tarar fúañti tal diya. Ar zune ARSAre buddí ókkol dór, hóde duniyai endilla hoibó, Al Kaida hoibó, Indiyar mamala ziyán niki óiye, hondilla hondilla óiye de, ze politik ókkol ítarare siyasi ókkol zeilla kutta kuñre, giya uwa bádor mac óile kutti kuñre loi zaiyóre biliba de ibá, añár guñça hoiyóre dahá endilla gorí buddí dór de niki? Ítara tuáñrar buddí ibá loibo né, tuáñra hotá hoódde fúnibo né, ar tuáñrattú hotá hoóite yiáne córom no lage? Añára tó hár thaime thaime ítarare ducmoni gorí de falla, ítarare attack gorí de falla. ítararé faile mottor, ítaralla statement lekíyore, ítararé hótom goríbolla kucíc gorí de malla, manúic ún malla añára. Añára ítararé dei no fari de malla. Duniyar muúntu aám gurufór nam dóri, ARSAr nam dóri no fari de añára manúic ún malla. Aziya hon hálotor mazé, hon thaimor mazé aiyóre, ítarar video re dóri, ítararé buddí dir. Ítarar video mazé goloti óiye de yián dahái dir, córom nizottú nize ekkená goríyo no lage. Ín video niyalai diyé de hálla hoór né, zune ARSAre jane male support goré. Ítaralla diyé de. Tuáñra video inor mazé golot dóribolla tuáñralla diyé de no. Te eddúr óile tuáñra buzí faijjó bóli acá goró, ar no hoiyúm. Te ebar Olu Bandor corom torom félai di, military Telegramottú foto, mora foto, military asé, Narinjarare ARSAlla bóli zuab diyé de. No besinnalla zuab diyé de no. Hóde ARSAye hár thaimor mazé bagire maille mottor public maros bóli hoór. Sobut dá hoós, public ókkolore aní aní. Muúntu yad asé, ín ki mora, ín ki Mog bagi mora náki public mora? Ítara maijjíl de Mog bagir dera sola mora ín, ín de asé cóoror mazé, ín honó Arkanor murar mazé no. No besinna zaillar diyat, lal diyat, Bangladecór kemot. Hotá buzí cúndor gorí. Ziyán statement lekíyore social mediat duñror, ARSAre galali goror, no besinna eilla maijjé de bóli hoi, ar no besinnar fizali dóijjos. Asóle córom sára de tui begairot deháiya de Olu Bandor. Yar age ARSAr fizali dóijjili, baade RSOr fizali dóijjili, yar no besinnar fizali dóros. Ín nattok hoin de fare de. Kiyá nattok hoin hódiba hoilla de zanos. Háram no hoiyúm. Golot ói zaiboi. Toi dusára nombaror mazé arekkán asé, Narinjaror mazé post tuli ainné. Kilifo aziya lamba ói zaiboi né, mor báiyain, golot óile maf gorí diba. Hóde Arkanor mazé Bangladecór ekká asé, ehón Bangladecór hókumote border guard fulic ókkol de asé, sek ókkol de asé, barái diyé. Ehón hoór Narinjara lekédde. Toi yíanor mazé lekédde, militarir torfóttu lekédde, buzíballa hoó foredde. Añáráttu zuab diya no foré, militari ar Rohingya koumor dalali gorédde, cúndor gorí soó goi. Kiyólla yían báfi soó goi. Baade faille thaniyóre militarir giya de, éilla hoiyóre yían buzái diyo. Yían cíñai di tuáñráre. Toi militari lekédde, hóde Busidong, Mondu, Rasidong, inor mazé hun tíya gorai no faribá, Mog bagire maredde, gulir abas ókkol Bangladecór mazé ozirani fúnedde, etolla bóli Bangladece de asé bordarore giya gorí aijjé de. Tuáñra dai erikka zai no farossón. Toi bad baki ar hodin onorár muúntu foto toto loi diyó ma. Iín de asé Indiyar bordaror hañsar mazé duniyare hodin felin daháibolla Cang koumore de asé modot gorér. Hoibolla Mog bagir nemere moóitu dóri, dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol dóri dóri, ere gas gusóla iín loiyóre de asé ítarare modot sodot gorér, gór tor bañdí der, éilla hoiyóre lamba tal tal gorí leikké. Te ar bad baki yián to ekkán video tuillám onorár muúntu gura mikká. Zodi gairot táile ARSAr uore daháiba de no, gairot táile FIR uore daháiba de no, gairot táile tuáñrar maa boinain Bangladecót hoó, Nepalot hoó, Sri Lankat hoó, Malaysiat hoó, Thailandot hoó, Indonesiat hoó, zaga bo zagat hondilla hondilla gorí tuáñrar koumore tuadde. Tuáñrar koumore de asé dakedde modot goríbolla, basaibólla, ek gólec faní dibolla. Endilla ekkán video tuillám, ze zagar óibo goi, endilla ya hálot añárar Rohingya maa boinain ókkolor, murubbi ókkolor, fuain sáindor. Te aziya thaim ibár mazé udda, Arkanor mazé Mog koum zibá naki hágura fúnda beng háito de koum aiccíl, ibáye aziya añárar koumore zulum gorí gorí Arkanot háito no de, durai durai niyalai di féler. Tuáñra ducmon ókkole yó Rohingya koumor hók no sódde úne yó statement lekí lekí duniyare zanor, tuáñra yó dekór. Toi thaim ibár mazé aziya tuáñra ki goró? Ek báiyore ek báiye attack goró, ek party ek partyre attack goró. Tuáñrar ham óilde iín, tuáñrar maa boinaindor hálot hondilla de yían saibólla, ekkán tuáñrar muúntu nomuna hísabe diyóm de yían. Buzí faijjó né? Toi dua goijjó, faille beci beci gorí gail diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí fariba. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.